Syalom basudara dong samua, di video kali ini beta mau biking cake brooder. Ini brooder yang praktis dan simpel, hanya pake tiga butir telur, tapi hasilnya maksimal, bagus, dan mengembang. Dan kalo basudara dong samua mau tau resepnya, nonton video sampe selesai ya. Sebelum nonton videonya, basudara dong samua jangan lupa like, komen, subscribe, share untuk memberikan semangat bagi beta untuk terus berkarya. Dan jangan lupa juga aktifkan tanda lonceng agar bisa selalu update sama resep-resep baru dari Ayen Lili Pori. Mari makan! Langsung saja, ini bahan-bahan yang harus basudara dong siapkan. Proses yang pertama, untuk adonannya masukkan tiga butir telur. 230 gram gula pasir, 150 gram margarin, 1 sendok makan ragi instan, dan seperempat vanili. Terus 250 ml air dan 80 gram susu kental manis. Terus katong mix dengan speed rendah. 450 gram tepung terigu. Dan kalau udah tercampur, masukkan tepung terigu sedikit demi sedikit. Dan kalau adonan semua sudah tercampur rata, ini beta bagikan menjadi dua, dan beta mau campur dengan 100 gram coklat bubuk. Kalau sudah tercampur seperti ini, dan loyang ini sebelumnya beta su oles dengan mentega dan sedikit tepung terigu. Basudara dong bisa lihat, beta tuang adonan putih dan coklat sedikit demi sedikit sampai selesai. Kemudian beta hentak-hentak agar rata. Trus beta tutup dengan kain dan basudara dong diamkan kurang lebih 1 jam agar adonannya mengembang. Dan adonan ini sudah bisa dipanggang selama 50 menit. Ini hasilnya, cake brooder Ayen Lili Pori. Mari makan. Shalom.